A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mbuo oix jiez gorn yiem Laauc Yaangh Sou 11 zaang da'yietv mingh taux 12 yiemc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx yiem naaiv porv mengh Ging-Sou. Yie se Ziouv Jiem En oc. Ih hnoi mbuo aengx oix jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou. Ging-Sou se mbuo hiuv duqv maaih 66 buonv, bun nqoi benx Siang-Ngaengc Waac caux Loz-Ngaengc Waac. Loz-Ngaengc Waac se maaih 39 buonv. Siang-Ngaengc Waac se maaih 27 buonv oc. Ih zanc mbuo hoqc jienv daaih porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih daaih taux Laauc Yaangh Sou benx nqa'haav laai wuov buonv Ging-Sou. Naaiv buonv Ging-Sou yaac za'gengh benx yietc buonv dongh longx haic nyei, tengx mbuo muangx nyei, doqc nyei, ei jienv zoux nyei mienh maaih orn-lorqc maaih baengh orn, weic zuqc Ging-Sou ganh hnangv naaic mbuox mbuo, weic zuqc bun mbuo hiuv duqv taux Ziouv Yesu nyei njang-laangc hnangv haaix, sienx Tin-Hungh nyei mienh setv mueiz se hnangv haaix. Weic naaiv mbuo ndaangc mbuo jiez gorn mangc naaiv douc Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Mbuo qiemx zuqc Singx Lingh oc tengx porv mengh yaac dorh mbuo, bun Singx Lingh ganh benx mbuo nyei fin-saeng. Weic naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, ceng meih, taaih meih weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc yie mbuo dauh dauh sienx meih nyei mienh nyei zuiz. Meih biopv jienv buo hnoi aengx nangh daaih faaux tin-dorngh yiem gu'nguaaic njang-laangc haic nyei dorngx, cing-nzengc nyei dorngx. Ih zanc yiem jienv Ziouv nyei mbiaauc jieqv buoc daux gaux weic dongh sienx meih nyei mienh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, Laauc Yaangh Sou biux mengh taux Ziouv nyei njang-laangc, Ziouv nyei hatc maaz. Kuv Fienx Sou Ziouv njiec naaiv baamh gen benx baamh mienh weic njoux lungh ndiev mienh. Laauc Yaangh Sou Ziouv Yesu benx Tin-Hungh dongh zueiz jienv Ziouv nyei njang-laangc nyei hungh dinc, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei, oix daaih goux gunv naaiv lungh ndiev, oix daaih siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz, maaih hatc maaz haic nyei Tin-Hungh oix daaih. Weic naaiv Ziouv aah, tov meih nyei Singx Lingh tengx mbuo mengh baeqc bieqc hnyouv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou, weic bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh haih mbenc ziangx zuov Ziouv daaih zipv nyei. Dongh maiv gaengh sienx nyei oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun Singx Lingh donv ninh mbuo hiuv gorngv taux norm hnoi Ziouv daaih siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mouz laanh mienh oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien njang-laangc nyei Ziouv, oix zuqc nyiemc ganh zoux nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv yie mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Ziouv nyei Yesu nyei nziaamv, tengx nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, fiou yie mbuo nyei hnyouv hnamv nyei cing-nzengc, weic zuov Ziouv daaih nyei hnoi. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc, Ziouv aah. Tov Ziouv korv-lienh yie ganh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc meih nyei Singx Lingh, bun yie douc porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz, bun mouz laanh mienh dongh muangx duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Maaih ziex norm dorngx aqc duqv porv mengh benx mienh waac, aqc duqv porv mengh haih bieqc hnyouv. Mv baac Ziouv aah, tov Singx Lingh ganh benx fin-saeng, maiv gunv maiv zeiz baamh mienh nyei waac mv baac Singx Lingh ganh haih zoux gong yiem dauh dauh mienh nyei hnyouv, dongh ninh mbuo maaih hnyouv koi bun Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Waac maiv gunv porv maiv taux, mv baac Singx Lingh haih njaaux duqv nyei. Singx Lingh haih porv mengh duqv nyungc-nyungc yiem Singx Lingh daaih. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie yietc zoux Ziouv nyei bou, tengx yie haih porv mengh nqaengc, porv duqv mengh, maaih waac gaux, duqv taan porv mengh Ziouv nyei Ging-Sou. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc, dongh meih korv-lienh bun yie mbuo maaih qangx yiem naaiv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv yie mbuo jiez gorn yiem ih hnoi, tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem tengx yie mbuo hnangv naaiv daux gaux. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laauc Yaangh Sou 11 zaang da'yietv mingh taux 12 yiemc. Ih zanc mbuo daaih taux Laauc Yaangh Sou 11 zaang. Yiem naaiv 11 zaang nyei hoc-dauh se gorngv taux i dauh zorng-zengx mienh, da'yietv dauh fin-mienh biomv nzatc. Yiem naaiv mbuo mangc taux i dauh zorng-zengx mienh. Yiem naaiv zaang nyei da'yietv taux 11 yiemc nor gorngv taux maaih ganh nyungc tipv bieqc yiem da'luoqc caux da'cietv norm nzatc mbu'ndongx. Gorngv taux buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc, caux maaih i dauh zorng-zengx mienh douc Tin-Hungh nyei waac. 42 hlaax-nyieqc, biomv da'yietv norm nzatc liuz, aengx maaih i nyungc zeqc naanc. Naaiv zaang dorh mbuo nzuonx mingh taux jiex daaih nyei jauv yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac. Zaangc Ziouv nyei biauv yiem haaix deix ziangh hoc, Yiutai Mienh caux ganh fingx Janx Naaiv deix yietc zungv biux mengh taux yiem loz-hnoi nyei loz za'eix. Biomv da'yietv norm nzatc se dongh buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc jiex liuz, ziouc dorh mbuo mingh taux Ziouv Giduc aengx nzuonx daaih nyei ziangh hoc, se dongh taux Janx nyei ziangh hoc buangv sou mouc. Taux Janx nyei ziangh hoc buangv sou mouc. Naaiv norm dorngx gorngv taux jiex liuz buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Laauc Yaangh Sou 11 zaang da'yietv yiemc caux da'nyeic yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie aengx duqv zipv diuh luoqc ziqc guaengv, buatc hnangv biaa-ndorqc nor. Aengx maaih waac mbuox yie, Mingh ndorqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv caux ziec-dorngh, aengx saauv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz baaix Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz wuov deix dorngx maiv dungx ndorqc, weic zuqc naaiv deix dorngx jiu bun maiv sienx Tin-Hungh nyei Janx mi'aqv. Ninh mbuo oix caaiv jienv cing-nzengc zingh 42 hlaax nyieqc. Naaiv deix ziangh hoc se dongh Ziouv Yesu gunv ganh duqv gorngv jienv yiem Lugaa Sou 21 zaang 24 yiemc gorngv, Maaih deix zuqc nzuqc ndaauv daic, maaih deix zuqc caangv mingh taux maanc guoqv. Janx oix daaih caaiv jienv Ye^lu^saa^lem Zingh taux Janx nyei ziangh hoc buangv sou mouc. Maaih ziex dauh mienh hnangv gorngv haaix zanc I^saa^laa^en Mienh caangv duqv Ye^lu^saa^lem Zingh nor, se taux Janx nyei ziangh hoc buangv sou mouc. Mv baac ih zanc Janx corc se caaiv jienv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei. Mv baac haaix zanc yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc nqa'haav douc nor, Janx nyei ziangh hoc oix buangv sou mouc aqv. Yie aengx duqv zipv diuh luoqc ziqc guaengv, buatc hnangv biauv-ndorqc nor. Yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac nzunc nzunc dongh gorngv taux ndorqc nyei jauv, biux mengh gorngv Ziouv ganh oix caux I^saa^laa^en Mienh aengx liepc jiez siang-ngaengc waac. Mangc Ye^le^mi 31 zaang 38 mingh taux 39 yiemc caux Se^kaa^li^yaa da'nyeic zaang. Naaiv gorngv taux Janx nyei ziangh hoc buangv sou mouc liuz nqa'haav ninh mbuo ziouc zuqc dingc zuiz. Biaav-ndorqc se benx dingc zuiz caux orn hnyouv. Singx Nzung Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc, 23 zaang da'feix yiemc. Hnangv naaic yiem naaiv zaang oix gorngv taux dingc zuiz caux orn hnyouv nyei jauv. Zaangc Tin-Hungh nyei biauv lengc jeiv gorngv cing-nzengc caux gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Naaiv se dorh mbuo nzuonx taux yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac, weic zuqc ih jaax hnoi se Giduc Mienh nyei sin se Singx Lingh nyei dinc. Yiem E^fe^so da'nyeic zaang 21 mingh taux 22 yiemc gorngv, Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh daaux jienv, yaac ceix jiez daaih benx Ziouv nyei singx dinc. Meih mbuo kaux ninh, ziouc duqv caux yietc zungv kaux ninh nyei mienh ceix jiez benx norm Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx. Ziec-dorngh eix leiz se buov hung nyei jiem-dieh, weic zuqc naaiv norm ziec-dorngh maiv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz, mv baac yiem ga'nyiec maengx, laatc ga'nyiec wuov deix dorngx. Yo^han duqv zipv waac heuc ninh mingh ndorqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv caux ziec-dorngh, aengx saauv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz baaix Tin-Hungh nyei mienh. Liemh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz baaix Tin-Hungh nyei mienh yaac zuqc saauv. Mv baac yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv ga'nyiec laatc gu'nyuoz wuov deix dorngx maiv dungx ndorqc. Buov hung nyei jiem-dieh yiem ga'nyiec maengx, laatc gu'nyuoz wuov deix dorngx. Weic zuqc naaiv norm buov hung nyei jiem-dieh se beiv taux ziepc nzaangc jaax, weic zuqc kuv fienx se weic lungh ndiev maanc mienh. Weic zuqc naaiv deix dorngx jiu bun maiv sienx Tin-Hungh nyei Janx mi'aqv. Maiv gunv gorngv ih zanc corc se benx Janx nyei dorngx, mv baac ninh mbuo oix daaih caaiv jienv naaiv deix dorngx 42 hlaax nyieqc hnangv. Ei dongh duqv gorngv jiex daaih wuov, naaiv deix sic zoux zorng-zengx ei jienv Giduc gorngv nyei waac yiem Lugaa Sou 21 zaang 24 yiemc. 42 hlaax nyieqc se yiem dongh buangv domh kouv naanc nyei nqa'haav wuov deix buo hnyangx bienx nyei hnoi-nyieqc. Naaiv deix sic mbuo aengx duqv buatc yiem Laauc Yaangh Sou 13 zaang da'hmz yiemc gorngv, Wuov dauh hieh ga'naaiv duqv zipv nzuih bungx waac-maux yaac gorngv ki Tin-Hungh. Ninh yaac duqv lingc sueih eix zoux 42 hlaax-nyieqc, se dongh Giduc nyei win-wangv duqv maaih lingc gunv naaiv norm lungh ndiev nyei buo hnyangx-bienx nyei ziangh hoc. Yiem Laauc Yaangh Sou 12 zaang 14 yiemc gorngv, Mv baac wuov dauh m'sieqv dorn duqv zipv i kuaaiv hlo haic nyei domh jaangv nyei ndaatv weic ndaix mingh deic-bung-huaang taux ninh nyei dorngx. Yiem wuov Tin-Hungh oix goux jienv buo hnyangx-bienx, maiv bun wuov diuh naang hoic ninh yietc caamx, i caamx caux ndaam-caamx ziangh hoc. Ndaa^ni^en yaac duqv longc naaiv nyungc biaav ndorqc. Weic naaiv deix ziangh hoc yiem Ndaa^ni^en da'7 zaang 25 yiemc gorngv, ninh oix gorngv ki yiem hlang jiex wuov dauh, yaac hoic yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei cing-nzengc baeqc fingx, yaac hnamv ziangx oix goiv yienc dingc daaih nyei ziangh hoc caux leiz-latc. Tin-Hungh nyei baeqc fingx ziouc zuqc jiu yiem ninh mbuo nyei buoz-ndiev yietc caamx, i caamx caux ndaam-caamx ziangh hoc. Yie zuqc zorqv guangc zanc-zanc fongc horc buov ziec nyei jauv taux liepc jiez zoux bun nyungc-nyungc waaic wuov dauh domh hieh youz maaih 1290 hnoi. Ndaa^ni^en 12 zaang 11 yiemc. 1290 hnoi se buo hnyangx-bienx. Yiem Ndaa^ni^en da'9 zaang 27 yiemc gorngv, ninh caux mienh camv liepc jiez yietc norm leiz-baaix nyei ngaengc waac. Mv baac jiex liuz ndaam-norm leiz-baaix, ninh oix bun fongc horc caux buov ziec nyei jauv-louc dingh, zoux bun nyungc-nyungc waaic wuov dauh nyei domh hieh youz taux aqv. Yiem naaiv norm dorngx buangv domh kouv naanc nyei jauv bun nqoi benx i douc fih ndongc nyei. Yietc norm leiz-baaix, Ndaa^ni^en se 7 hnyangx. Ei Ndaa^ni^en porv mengh nyei Ging-Sou, yietc norm leiz-baaix se 7 hnyangx. Naaiv deix 7 hnyangx se 70 hnyangx nyei siec nzunc, fai yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Naaic se yietc norm leiz-baaix, 70 hnyangx nyei siec nzunc. Ih zanc mbuo bieqc daaih taux Laauc Yaangh Sou 11 zaang da'3 yiemc, mbuo oix gorngv taux i dauh zorng-zengx mienh. Laauc Yaangh Sou 11 zaang da'3 yiemc gorngv, Yie oix paaiv i dauh yie nyei zorng-zengx mienh zuqv jienv la'maah ndie-cou douc Tin-Hungh nyei waac wuov deix 1260 hnoi gu'nyuoz. Naaiv deix i dauh zorng-zengx mienh se haaix dauh? Maaih deix gorngv se Enokv caux E^li^yaa. Maaih deix gorngv Mose caux E^li^yaa. Aengx maaih deix gorngv maiv maaih haaix dauh hiuv duqv naaiv deix i dauh zorng-zengx mienh. Mv baac naaiv deix i dauh se benx baamh mienh. Yiem Nzamc Leiz-Latc 17 zaang da'6 yiemc gorngv, Oix zuqc maaih i buo dauh zorng-zengx mienh zoux zorng-zengx, cingx dingc ninh mbuo nyei zuiz zuqc daic. Kungx maaih nduqc dauh zoux zorng-zengx hnangv, maiv dungx daix haaix dauh. Ziouv Yesu ganh hnangv naaiv nor gorngv, Se gorngv ninh maiv muangx, meih ziouc oix zuqc lorz jienv yietc dauh fai i dauh caux meih mingh tengx muangx waac, ziouc haih zorqv joux-joux waac zoux zorng-zengx. Matv^taai Sou 18 zaang 16 yiemc, Ging-Sou duqv gorngv jienv oix zuqc maaih i dauh tengx muangx waac cingx haih zorqv joux-joux waac zoux zorng-zengx. Yiem Kuv Fienx Sou Matv^taai yaac duqv gorngv jienv yiem Matv^taai Sou 17 zaang 11 yiemc, Yesu dau, E^li^yaa za'gengh oix daaih liuc leiz ziangx nyungc-nyungc hnangv loz wuov nor. Weic yie ganh nor, yie hnamv daaih yietc dauh se E^li^yaa, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor gorngv jienv, Mangc maah! Ziouv hlo haic, gamh nziex haic nyei hnoi maiv gaengh taux. Yie zungv oix paaiv yie nyei douc waac mienh, E^li^yaa, daaih lorz meih mbuo ndaangc. Maa^laa^ki da'4 zaang da'5 yiemc. Haiz hnangv E^li^yaa yaac benx yietc dauh zorng-zengx mienh nor. Yiem da'feix wuov yiemc gorngv naaiv deix i dauh zorng-zengx mienh se zoux souv jienv baamh gen nyei ziouv, nza'hmien wuov deix i diuh ga'lanv ndiangx caux i norm don dang nyei jaax. Naaiv joux waac se E^li^yaa gorngv nyei waac, mv baac maiv duqv fiev jienv yiem naaiv Ging-Sou gorngv. Maaih dauh Tipv^mbi Mienh, mbuox heuc E^li^yaa, yiem Gi^le^aatc Deic, Tipv^mbi wuov norm dorngx daaih gorngv mbuox Aa^hapc Hungh, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh nyei Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, dongh yie fu-sux wuov dauh laengz waac, Naaiv deix i ziex hnyangx lungh maiv duih mbiungc yaac maiv maaih mbiungc-suiv cuotv liuz yie gorngv. Da'yietv Hungh Douh 17 zaang da'yietv yiemc. Naaiv deix zorng-zengx mienh se zoux i norm don dang nyei jaax. Ninh mbuo zoux njang ziux baamh gen, dongh sai-gorx mbuo buatc E^li^yaa caux Mose hinc cuotv yiem wuov mbong-hlang caux Yesu gorngv waac wuov zanc. Mv baac naaiv yaac aqc duqv dingc weic zuqc wuov norm mbong-hlang nyei dorngx se maiv zeiz kungx nduqc norm dorngx hnangv. Yie maiv zeiz nzaeng fai oix dingc naaiv deix jauv. Yie ganh buatc nyei nor, da'nyeic dauh zorng-zengx mienh se tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Ninh se tengx liuc leiz Ziouv nyei jauv, dongh Ziouv Yesu daaih nyei da'yietv wuov nzunc. Ninh zoux nyei jauv-louc se hnangv E^li^yaa nor. Ninh mbuo ei dauh hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor doix-dekc caux hmuangx nyei qaqv, yaac hnangv haaix nor haih souv wuonv weic Tin-Hungh. E^li^yaa zoux zorng-zengx yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac, tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Ninh maiv zeiz siang-mbuangz mv baac ninh zoux siang-laangh nyei loz-gaeng doic. Enokv maiv horpc zuqc benx yietc dauh zorng-zengx mienh. Maiv gunv gorngv Tin-Hungh dorh ninh mingh, ninh maiv zuqc daic mv baac yaac maiv horpc. Yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc, Giduc mienh yaac fih hnangv nyei duqv zipv faaux mingh. Maaih deix yaac maiv gaengh daic mv baac duqv zipv mingh mi'aqv. Yie hnamv daaih maaih dauh se E^li^yaa, aengx maaih dauh meih ganh hnamv daaih haaix dauh? Douc Tin-Hungh nyei waac wuov deix 1260 hnoi gu'nyuoz. Gauh longc jienv jiex weic naaiv deix i dauh zorng-zengx mienh se maiv zeiz gorngv ninh mbuo se dongh haaix dauh. Mv baac dongh ninh mbuo cuotv daaih zoux zorng-zengx nyei ziangh hoc, se ndaangc fai nqa'haav wuov douc yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Ndaangc wuov douc nor, gauh horpc deix weic zuqc ninh mbuo zoux zorng-zengx taux wuov dauh hieh ga'naaiv cuotv daaih liuz, nqa'haav ninh mbuo zuqc daix daic. Zuqv jienv la'maah ndie-cou, naaiv horpc zuqc yiem leiz-latc nyei ga'ndiev wuov gitv lungh ndiev, maiv zeiz yiem njoux en nyei ziangh hoc. Mv baac liemh E^li^yaa caux tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han yaac zuqv jienv naaiv nyungc la'maah ndie-cou nyei. Ih zanc mbuo bieqc daaih taux Laauc Yaangh Sou 11 zaang da'feix mingh taux da'hmz yiemc. Naaiv deix i dauh zorng-zengx mienh se zoux souv jienv baamh gen nyei Ziouv nza'hmien wuov deix i diuh ga'lanv ndiangx caux i norm don dang nyei jaax. Da'hmz yiemc, se gorngv maaih haaix dauh oix hoic ninh mbuo, ninh mbuo nyei nzuih baengx ziouc cuotv douz mietc ninh mbuo nyei win-wangv. Haaix dauh oix hoic ninh mbuo ziouc hnangv wuov nor zuqc daix. Yiem naaiv nyungc-nyungc gorngv taux dongh yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac, i diuh ga'lanv ndiangx se jangx taux yiem Se^kaa^li^yaa da'feix zaang. I norm don dang nyei jaax se Yo^su^waa caux Se^lu^mbaa^mben. I dauh haih hingh duqv win-wangv se kaux bangc Singx Lingh nyei qaqv. Yiem Se^kaa^li^yaa da'feix zaang da'luoqc yiemc ninh gorngv mbuox yie, naaiv se Ziouv nyei waac mbuox Se^lu^mbaa^mben, maiv zeiz kaux qaqv, maiv zeiz kaux banh zeic, mv baac oix zuqc kaux yie nyei Singx Lingh. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Yiem jienv domh kouv naanc nyei ziangh hoc Singx Lingh corc se caux ninh mbuo yiem jienv. Singx Lingh corc caux ninh mbuo yiem jienv nyei. Naaiv deix i dauh zorng-zengx mienh zoux njang ziux njang yiem hmuangx nyei qaqv. Ninh mbuo maaih lingc maaih qaqv bun douz njiec daaih. Ziouv nyei douz njiec daaih buangv nzengc ninh mbuo. Naaiv zeiz bun mbuo aengx jangx taux E^li^yaa yietc nzunc. Mangc Da'yietv Hungh Douh 18 zaang 38 yiemc, Da'nyeic Hungh Douh da'yietv zaang da'10 yiemc. Yo^han gorngv maaih dauh nqa'haav oix daaih, ninh oix longc Singx Lingh yaac longc douz tengx meih mbuo jiex leiz. Mangc Matv^taai Sou da'faam zaang 11 yiemc. Weic naaiv, naaiv deix i dauh zorng-zengx mienh maiv haih daic. Haaix dauh oix hoic ninh mbuo ziouc hnangv wuov nor zuqc daix. Naaiv za'gengh orn hnyouv camv haic. Tin-Hungh nyei mienh maiv daic zuov taux Tin-Hungh nyei za'eix yiem ninh mbuo nyei maengc duqv zoux ziangx. Yie butv baengc maiv lengh wuov zanc, maiv gingh fin-saeng oc, ninh gorngv taux dongh ninh butv baengc benx maiv lengh wuov zanc, ninh daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh zoux siou waac yiem dienx taaih njaaux mienh nyei gong duqv zoux ziangx. Ziouv dau ninh daux gaux nyei waac. Haaix zanc mbuo zoux ziangx Ziouv paaiv nyei gong yiem naaiv baamh gen, taux wuov zanc Ziouv ganh oix dorh mbuo nzuonx mingh caux ninh yiem. Naaiv se Maggie fin-saeng gorngv taux ninh zoux zingh ginx ndaangc ninh leih naaiv baamh gen, ninh benx baengc, mbuo heuc maiv lengh. Mv baac ninh daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh zoux ziangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih liuz, ninh cingx daaih duqv nzuonx mingh caux Ziouv yiem tin-dorngh. Ih zanc mbuo daaih taux Laauc Yaangh Sou 11 zaang da'6 yiemc. Naaiv deix zorng-zengx mienh maaih lingc hatc jienv lungh yiem ninh mbuo douc Tin-Hungh nyei waac nyei hnoi-nyieqc, maiv bun lungh duih mbiungc. Ninh mbuo yaac maaih lingc zoux bun wuom benx nziaamv, yaac maaih lingc sueih eix haaix zanc oix bun baamh gen buangh zuqc nyungc-nyungc zeqc naanc ziouc zoux aqv. Naaiv deix i dauh zorng-zengx mienh maaih lingc hatc jienv lungh, maiv bun lungh duih mbiungc, bun wuom benx nziaamv. Zeiz nyei, naaiv bun mbuo jangx taux E^li^yaa caux Mose. Ziex dauh maaih mengh nyei mienh sienx gorngv E^li^yaa se dongh hatc jienv maiv bun lungh duih mbiungc wuov dauh, dorh zeqc naanc daaih taux I^yipv Deic-Bung wuov dauh Mose. Mv baac corc maiv hiuv duqv dingc gorngv zien-zien naaiv deix i dauh zorng-zengx mienh se dongh haaix dauh. Maaih lingc sueih eix haaix zanc oix bun baamh mienh buangh zuqc nyungc-nyungc zeqc naanc. Ninh mbuo duqv nyei lingc se hnangv Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih wuov nor. Mangc Laauc Yaangh Sou 19 zaang 15 yiemc. Nyungc-nyungc zeqc naanc zungv gauh camv I^yipv Deic-Bung buangh nyei wuov deix zeqc naanc, weic zuqc se yiem naaiv norm baamh gen. Sueih eix zoux biux mengh taux gorngv Tin-Hungh bungx hnyouv dongh ninh jiu hatc maaz bun naaiv deix ziepc zuoqv nyei zorng-zengx mienh. Tin-Hungh maiv haih bungx hnyouv meih caux yie hnangv naaic nor zoux oc. Weic naaiv ziangh hoc jiex mingh, maaih deix mienh zuqc ndortv gong mengh weic zuqc baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih bungx duqv hnyouv. Jiex mingh taux Laauc Yaangh Sou 11 zaang da'7 yiemc, Ging-Sou gorngv ninh mbuo zoux liuz zorng-zengx, yiem wuov norm ndo haic nyei kuotv cuotv daaih wuov dauh hieh ga'naaiv ziouc caux ninh mbuo mborqv jaax. Wuov dauh hieh ga'naaiv ziouc mborqv hingh ninh mbuo yaac daix ninh mbuo. Ninh mbuo zoux liuz zorng-zengx taux buo hnyangx-bienx, wuov dauh hieh ga'naaiv ziouc duqv bungx cuotv daaih. Yiem wuov deix ziangh hoc ninh duqv hatc maaz daix mienh. Ninh ziouc daix daic naaiv deix zoux zorng-zengx mienh. Naaiv se benx douc baav dongh Saadaan duqv leiz hnangv naaiv nor zoux. Naaiv deix zorng-zengx mienh zuqc daix daic weic zuqc zorng-zengx naaiv joux gikc waac nyei eix leiz se weic sienx fim zuqc daic. Laauc Yaangh Sou 11 zaang da'8 yiemc. Ninh mbuo nyei sei ziouc zuqc guangc yiem domh zingh nyei jaai-horngc, dongh ninh mbuo nyei Ziouv zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic wuov norm domh zingh. Wuov norm zingh yaac duqv mbuox beiv So^ndom Zingh yaac beiv I^yipv Deic-Bung. Naaiv deix mienh nyei seix maiv duqv longx-longx nyei biopv. Biux mengh gorngv wuov gitv lungh ndiev mienh nyei mienh ndongc haaix nyei waaic yaac ndongc haaix nyei doqc. Domh zingh se Ye^lu^saa^lem Zingh, yaac duqv mbuox beiv So^ndom Zingh. Ei douc waac mienh I^saa^yaa gorngv nyei waac mangc I^saa^yaa da'1 zaang da'10 yiemc yaac beiv I^yipv Deic-Bung, yaac gorngv taux Ye^lu^saa^lem Zingh se dongh Ziouv zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic wuov norm domh zingh. Jiex mingh Laauc Yaangh Sou 11 zaang da'9 yiemc. Maaih mienh yiem maanc guoqv maanc fingx maanc nyungc mienh maanc nyungc waac daaih mangc naaiv deix i dauh nyei sei, buo hnoi aanx gu'nyuoz yaac maiv bun biopv. Ziouv Yesu zuqc ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov zanc, Bilaatv ziouc nqoi nzuih jiu Yesu nyei sei bun Yosepv dorh mingh zangx siang-la'bieiv-zou. Mv baac naaiv deix i dauh zorng-zengx mienh zungv maiv duqv bun haaix dauh dorh mingh biopv. Maanc guoqv mienh haiz naaiv deix sic mv baac maaih deix yaac maiv sienx. Weic maiv sienx wuov deix maanc guoqv mienh nor, ziouc daaih mangc naaiv deix i dauh nyei sei buo hnoi aanx. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux biux mengh ninh mbuo zoux waaic haic nyei jauv. Laauc Yaangh Sou 11 zaang da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, lungh ndiev maanc mienh njien-youh orn-lorqc weic zuqc naaiv deix i dauh daic mi'aqv. Ninh mbuo ziouc zoux jormh, laanh fungx zingh nyeic bun laanh, weic zuqc naaiv deix i dauh douc waac mienh zeix duqv maanc mienh kouv haic. Lungh ndiev mienh ziouc zoux jorm weic zuqc naaiv deix i dauh daic mi'aqv. Ninh mbuo hnamv nyei jauv se gunv nyanc gunv hopv weic zuqc njang hnoi yie mbuo daic aqv. Laanh fungx zingh nyeic bun laanh biux mengh cuotv yiem beih se longx nyei. Naaiv horpc zuqc benx houc Ziouv Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi, mv baac ninh mbuo zoux benx Saadaan nyei zipv. Nqa'haav maaih haaix nyungc sic cuotv daaih? Mienh muoz-doic aac, Laauc Yaangh Sou 11 zaang 11 yiemc. Jiex liuz wuov deix buo hnoi-aanx, maaih ziangh maengc nyei qiex yiem Tin-Hungh daaih bieqc ninh mbuo i dauh nyei seix. Ninh mbuo ziouc jiez sin daaih souv jienv aqv. Buatc nyei mienh za'gengh gamh nziex haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, lungh ndiev mienh zoux jorm jienv nyei ziangh hoc, jiex liuz wuov deix buo hnoi-aanx, maaih ziangh maengc nyei qiex yiem Tin-Hungh daaih bieqc ninh mbuo i dauh nyei seix. Ging-Sou gorngv maaih ziangh maengc nyei qiex yiem Tin-Hungh daaih. Za'gengh zien haic nyei, Tin-Hungh se dongh bun mienh maaih ziangh maengc. Mbuo jangx duqv nyei fai gorngv dongh yiem Tin Deic Douh, Tin-Hungh zeix Aa^ndam nyei ziangh hoc, Tin-Hungh biouv maaih maengc nyei qiex bun Aa^ndam maaih maengc. Weic naaiv Aa^ndam fai baamh mienh nyei qiex nyei maengc se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo baamh mienh maiv haih bun haaix dauh maaih maengc, cuotv liuz Tin-Hungh ganh bun hnangv. Mbuo nyei maengc se yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Ziouv bun meih maaih qiex tauv, bun meih maaih maengc ziangh. Se gorngv Ziouv heuc mbuo nzuonx aqv, taux ziangh hoc mbuo ziouc oix zuqc leih naaiv baamh gen. Zeiz nyei fai? Weic naaiv oix zuqc faix fim, yaac zuqc hiuv gorngv maiv maaih yietc dauh haih yiem duqv naaiv baamh gen taux yietc liuz, weic zuqc mouz laanh mienh maaih hnoi oix zuqc nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih taux naaiv, jiex liuz wuov deix buo hnoi-aanx, maaih maengc nyei qiex yiem Tin-Hungh daaih bieqc ninh mbuo i dauh nyei seix. Ninh mbuo ziouc jiez sin daaih souv jienv aqv. Naaiv se mienh daic mingh aengx nangh daaih nyei daauh baan. Zengc njiec wuov deix daic mingh nyei mienh zuov taux buangv wuov deix 1000 hnyangx cingx daaih nangh. Mangc Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'feix mingh taux da'luoqc yiemc. Laauc Yaangh Sou 11 zaang 12 yiemc gorngv, wuov deix i dauh douc waac mienh ziouc haiz qiex mbui nyei yiem wuov tin-dorngh mbuox ninh mbuo, Faaux naaiv daaih maah! Ninh mbuo nyei win-wangv mangc jienv wuov zanc, ninh mbuo i dauh ziouc yiem dorv mbuonx faaux tin-dorngh mi'aqv. Ninh mbuo i dauh ziouc yiem dorv mbuonx faaux tin-dorngh mi'aqv. Yiem 11 wuov yiemc naaiv deix i dauh mienh nangh daaih. 12 naaiv yiemc ninh mbuo duqv faaux tin-dorngh mi'aqv. Yiem njang-laangc haic nyei wuov dorv mbuonx faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc se fih hnangv nyei, yiem mbuonx daaih, weic zipv sienx ninh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo mbenc ziangx zuov Ziouv aengx daaih oc. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo zanc jienv hoqc hiuv nyei Ging-Sou. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv nor, bun mbuo nzingc hnyouv daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo dorh mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo lomh nzoih ginv m'zing daux gaux orqc. Yie mbuo hlaan jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic yaac maaih jaax-zinh, weic zuqc Ziouv nyei Ging-Sou gaam hnangv mueiz-dorngh, weic yungz lingh wuonh nyei maengc, lingh wuonh nyei hnaangx. Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo Iu-Mienh ih hnoi duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun yie mbuo mbenc ziangx, bun yie mbuo hiuv gorngv taux setv mueiz nyei hnoi oix zuqc hnangv haaix nor. Maiv zuqc gamh nziex taux Ziouv daaih nyei hnoi, mv baac longx hnyouv haic, orn-lorqc haic, dongh Ziouv daaih zipv sienx nyei mienh. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix, buangh zuqc nyei haaix nyungc, mv baac bun ninh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Bun ninh mbuo za'gengh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, za'gengh njiec nzungh ndo yiem Ziouv Ging-Sou nyei waac, bun naaiv deix Ging-Sou donv orn hnyouv yaac bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ih zanc ninh mbuo dingh njiec tov Ziouv caux dongh yiem ceix fuqv mouz laanh mienh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx orqc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv, dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv mouz laanh mienh oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.